Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqipparput. Mumereernermi arsaattussat maanna piareerput. Takanna N-85-imikkulu Stark. Nummer 14 kiatilik. Una muminnissarsioqqullugu N-85-ermiuni isersimatinneqangaatsiartoq. Arsaq peqqaaneereersoq maannakkut Brian Egedep arsaq aallartereerpaa. SAK-rmiuni Qillaq inuusuttoq aamma Angutinnguaq Carlsen muminnissarsioqqullugu isersimangaatsiarnikuupput. Aajuna Angutinnguaq Carlsenimut Qillap tunniussaa isertitseriarnissaanut periarfissiissutaagaluarpoq. Sassasingaatsiartumik aallartipput SAK. Unamminerup aallartinneranitut kisianni muminnissaq qanilliartortillugu taanna tikissiartarneq qasukkaamisutut innikuusoq takussavarput mumereernermi arsaannermi tamanna qanoq ingerlajumaarnersoq. SAK siuaqqaarnikuuvoq. Tamatuma kingorna N-85 marloriarluni isertitsilluni. Nateq aallartinneqalaallassaaq. Tamanna pereermat arsaanneq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Angititaq Motzfeldt. SAK maannakkut periarfissarsiorpoq. Målimiittortik siuaqataatippaat. Takussavarput muminnissarsioqqullugutut siuartigiumaarnersoq Brian Christiansen. Inissiinnagassaarpasikkaluaq måleriarnera. Aap. Qanoq Nateq aallartinneqalaallassaaq. Tassa unammineq ingerlaneriartortillugu arsaq kiagunneranni kiaguk natermut kusersimariaraangat Nateq aallartinneqaqattaallattaalereerpoq naamik mumereernermi. Arsaq katangajavikkamiuk malersoq Frederiksenip taamaalluni tunniuteriakkit iluatsippallaarnagu. Qujanartumik timersortarfiup qaava iluarsaanneqarnikuugami imatut kusertuarnikuuvoq. Aap. Peqarnikuugaluarpoq taanna. Ukua timersortarfiit 1970-ikkut ingerlaneranni sananeqarnikuusut pisoqaligamik. Taamaappoq. Kisianni Angutinnguaq Carlsen isertitseriarpoq. Siumukareersoq nalunnginnamiuk Angititaq Motzfeldt misiliigaluarpoq. Målimiittuusoq siuaqataanikuusoq. Kisianni taanna SAK-p attatiinnarniarpasippaa maanna mumereernermi. Angutinnguaq Carlsen kiap arsaq periassaneraa. Paatsooqatigiissutigilaarpaat N-85-ermiut. Nikisuluk Kleist. Frisparkiusutut una nalilerneqarpoq. Oqinngikkaluaq sarmikkamiuk illoqartillugu. Frispark siulleq. 2 minut ingerlareersoq. Kusanuk Stach tunniussereersoq N-85 periarfissarsiorpoq. N-85-ermiup Brian Egedep kingulliulluni arsaq attorsimavaa, taamaattumik målip saanniit SAK aallartitsereerpoq. Angutinnguaq Carlsen Qillaq inuusuttorlu isersimangaatsiarniarunarpoq aasiit. Suu. Aamma Miki Sulu Kleist isersimangaatsiartarpoq maannakkut arsamik tigussasoq. Malersu Frederiksen. Taanna Angutinnguaq Carlsenip siulliuffigivaa. Tassa ukua arsaq pisermaallugit ingerlassiniarnerit, ingerlasiinnavik arsaarneqarnermik kinguneqartarput. SAK uani unamminermi N-85-imi sanilliutissagutsigu tunioraanniarneruvoq, taamaattorli isertitat eqqarsaatigalugit N-85 marloraartarluni SAK ataaseraartoq. Unammersuarnerni ullut pingasut tulleriiaasiinnarlugit unamminerup timikkut malugineqaleriartornera uani aamma. Suu. Unamminermi immaqa. Aana. Nalereernermi malugillattaalerumaarparput. Angutinnguaq Carlsen. Taanna aamma SAK-rmiunit isertinneqarsimavoq Nicky Biilmann. Nummer 10 kiatilik. Qillaq inuusuttoq aamma Angutinnguaq imaattoq Miki Sulu Kleist. Qasuersaalaarnissamut periarfissinneqarput. Sinaaniit N-85 arsamik aallartitsissalluni piareerpoq, Kuluk Stach takanna piareerpoq. Hans Karl Olsen periarfissarsiorniaraluarpoq. Aallaqqaataaniillu Nicky Biilmann. Isersimangaatsiartartuusut SAK-mi aninerat SAK-p arsaanneranut sunniutissanerluni takussavarput. Ungasianiit Nuno Brandt misiliigaluarpoq. Målit ingerujussuanngikkaluarpai. Hans Karl Olsen. Periarfissarsiorpoq. Kia arsaq aallarutissanera paatsooqatigiissutaatsiarpoq. N-85-ermiuni arsartuisa ilaat. Nuno Brandt kiinarortikkami aniartoqallarpoq. Tassa una siusissukkut SAK arsamik tigussisuusumut assiiniaqattaartarnini maanna mumereernermi minutsit tallimat siulliit atorniartupilorujussuuaa. Mersortarfik ulikkaaraluttuinnarpoq. Kaliipoq. Minutsit tallimat siulliit ingerlareerikatapput. Ukua pulje A-mi nummer 3-nngorniupput. Naligiinnarneq SAK-mut naammappoq. N-85 isertitat najoqqutaralugit Ajugaasariaqarluni nummer 3-nngorniassaguni Hans Karl Olsen. Periarfissarsingajaavippoq. Kisianni nukippassuit tamarmik atoqattaarpaat. Joo. Pingaartumik minutsit 3 kingulliit ingerlaleriarpata timikkut maluginngitsuugassaanavianngilaq una. Taama assoqortigaluni arsarneq. Arsaq sulisilluanngikkaanni taanna aamma nukippassuarnik imminut atuisittoornarsinnaasarami. Angutinnguaq Carlsen isersimaqqalerpoq. Målmand siuartissimavata. Minutsit arfinillit ingerlareerput. Taava tassa puljip aappaani qanoq tulleriinneqarlutik unamminerit aallarniutaasut naammassiumaarneraat, unnugu unammineq kingulleq naammassippat aatsaat iluamik paasinarsiumaarpoq. Gustav Fehr aamma Kuluk Stach imminnut tigummisaatilaarsimagunarput målitaanni. Aana periarfissaq N-85-imut aamma arsaq taamippallaalaarlugu. Kuluk Stachilli taanna anguneruaa. Tassa arsamik tigummisuuneq, tigumminnginnerunerlu eqqarsaatigalugu. Ilaatigut taassuma akerlerpiani pisoqariataarsinnaasarami. Tassa taamaappoq. Tikikkami arsaannerup iluani. Illersorujoorsinnarlutik periarfissaq takkuttoq. Isertitsisinnarlutik imminnut illersugatsialersinnaassapput aamma N-85-ermiut. Suu, taamaappoq. Aamma siuartippaat SAK aamma tassuuna atoriigartik N-85 soorlu siuariasaarneq. Kukkunerat utaqqisinnaavaa. SAK ullaqinuusippoq. Nalersu Frederiksen inissisimalluarpoq. Målit nikiallammata inissillualaariarlugit aamma takanna oqaloqatigiittoqarpoq. Arlaat immaqa oqaasertaliisimasinnaavoq. Aana Titaq Motzfeldt isertitseriarlugu periarfissarsilluarpoq. Taannali SAK-minngaanneersup Nikolaj Kleistip asserlu. Naagga. Brian Christiansen. Brian. Asserluarpaa. Nikolaj una N-85-ermiuni nummer 1-imik kiatilittaasoq. Ala iluatsingajavippaa. Titaq Motzfeldtip isimmissillaqqippoq assut. Taamaappoq. Ataaseq isertinnikuuaa. Una isertitsiffigineqarneq SAK-p taqiallaatigissaanerlugu. Teqeqquaniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. N-85 aamma siuarnermikkut tassuuna arsarneq aamma tigumminerulaaleqqavaat. Brian Egede piareerpoq. Kuluk Stach. Periarfissarsigaluarpoq. Angutinnguaq atiingajaata Angititap siulliuffigaa. Qillaq inuusuttoq. SAK periarfissarsiorpoq. Mustafa isertitsivoq. SAK narsaraartillugu. M-85 pingasoraartoq. Eqiallaatigeriaannaavaat SAK-miut. Tamarmik uku unammisuusut N-85 aamma SAK nummer 3-nerusuppasittorujussuupput. Frisparkit nalilerpaa. Aap. Arsaq tigusereersoq aporamiuk. Aajuna. Tassa arsaq tigusinnaajunnaarlugu. Suu. Assigaatigut tummaramiuk. Suli minutsit 12 sekundit 20 ingerlasussaapput. Sivisuvoq futsal eqqarsaatigissagaanni. Suu. Qanorluunniit pisoqaannariaavoq. Aana. Mikisuluk Kleist periarfissarsingajaavippoq. Arsaq. Sinaaniit. Tutsisoornaarmiuk. Aap. Soorlu allarterisoqaqqilaarniarpasissoq. Kiagussaqigami tamarmik nukippassuit atornikuugaat aamma arsariaasiat taanna eqqarsaatigigaanni assoroornartumik tamarmik arsarput. Suu. Orluutigisarnermikkut naseq taamatut isugutertaramikku. Arsarneq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Timi atungaatsiarpaat. Minutsit qulingiluat ingerlareerput, arfineq-pingasut ingerlareerput. Numeroornermi. Aana Mikisuluk Kleist periarfissarsivoq. Aamma periarfissinutaaq Hans Karl Jensen. Iluatsinnaguli. Arsaq sinaaniit anisimavoq Ulrik Stachip ingerlassiniarnerani. Maniitsup timersortarfiani issiavinni inissaasinnaasut tamakkeriartupallattorujussuupput. Inuit isaasipilorujussuanngorput maannakkut. Arsaq natsersornerliulaarlugu. Suli minutsit 11 ingerlasussaapput unamminerup naammassinissaata tungaanut. SAK tassa nummer 3-innarniaruni isertitsisariaqarpoq, naligiittariaqarpoq. Suu. Aamma piffissaqarluarpoq tamatuma. Aap. Iluatsilluarniarnissaanut. Iluatsingajavittaraluarpaat. Suu. Naggataata aqqut kingulleq amigaatigilaalaaginnartarlugu. Målmandi siuarpoq. SAK arsamik tigummingaatsiarpoq. Qillaq inuusuttoq. Iluatsitsinngilaarpoq. Tunniuteriarnerlioramiuk Peter Frederiksenip. Tassa taanna målimiittoq siuaqataatillugu tunioraanneq SAK-p suli atorpaa. Arsaq sinaanut anisimavoq. SAK taamaasilluni tunioraannermik aallartitseqqissinnaavoq. Tassa taanna arsamik tigummingaatsiarluni ingerlanerup mianersornartorisinnaasaa saassussiffigineqariataarsinnaaneq. Arsap siulliuniuffiginerani arlaata Nalersoq Frederiksen eqqoramiuk. Arsap nalorninartumut inisseqattaarnera pissutigalugu nalaatsornikkut pisut takkutillattaapput. Taamaappoq. Arsaannerit taamaattut ingerlatillugit tamakku takussaallattaasaramik. Akisulu Kleist ingerlassiniarpoq. Arserneqarpoq. Ikiortissaanut piareeqqasoqanngimmat. Brian Egede isertitseriarniarnermini iluatsitsinngilaq. Tassa N-85 imminut illersugaatsiarnikuugami taavalu arsaq angumereqqatoqattaarlugu aamma nammineq målimik saani. Minutsit 10 kingulliit ingerlalereernikuupput, minutsit 10 kingulliit maannakkut ingerlapput. Taamaattumik timikkut tamanna malugineqaannariaavoq. SAK naligiinnarneq naammagisinnaallugu uani puljemi normu 3-nngorniaruni. Utaqqikataajussuseq aamma. Suu. Aamma sassaasiinnanngivaat. Tassalu. Mikisulu Kleist isertitsivoq. Team timeout. N-85 piumasarivaa. Anersaartulaarnissaanut pisariaqartissagamikku. Aamma. Assorortitaangaatsiarnikuugamik. Kisianni takanna oqaloqatigiipput. Akka Olsen. Arsartumik takanna oqaluppoq. Maanna minutsit kinguleruttut ingerlaneranni iliuuserineqarsinnaasunik. Amigaataasut ilaat immaqa taasinnaavarput. Tunioraanneq. Tamarmik pingasoqaqqallutik maanna. Tassa minutsit qulingiluaajunnaartut. Ingerlateqqittussanngorpaat. Motinnguaq Carlsenip kingulliulluni arsaq attorsimavaa. Qanormita. Ajugaaneq suli angumerisinnaavaat SAK-miut aammali una naligiikkallarneq naammagisinnaallugu. SAK suli mumereernermi team timeouternikuugalanngilaq ilaa. Aap. N-85 suli kisimi. Minutsit arfineq-pingasorujussuuppummi piffissaq sivisuvoq. Kakkaak arsamik utoqqatsingaatsiaraangamik. Utoqqatsingaatsiartarluni. Kallini kivittarpai. Aap. Assikkaminut taamatut pissusilersornera dommerip. Aap. Unitsequgaa. Imatut ajortumik isumaqarpasinngikkaluarpoq. Eqqarsartaatsimiingaatsiartarami ilaa ukua illersuisuusup saassussiniaq akornuseruniuk. Unamminerup iluani unamminermi tassani ajugaaneq aamma ilaatigut malugeqquneqartarami. Aana periarfissaq, Brian Egede. Periarfissarsikkuaraluarpoq. Taannali SAK-p målimiittuata. Brian Christiansen. Brian Christiansen. Teqeqquaniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. SAK-mi mianersoqqussummik tunineqarpoq nummer 14, Qillaq inuusuttoq. Sinaaniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. Unamminerup tamaat killinnerani unammineq aallartimmalli assoroorsimaneq taavalu aamma unamminerit tamaviaarfiusut marluk aqqusaareerlugit pingasut tulleriissiinnarneranni timikkut malunnarsiartussagami. Suu. Unnuiteriakkat pitsaassaatigut taanna aamma takuneqarsinnaasarpoq. Iluatsittartut iluatsikulajunnaamineranni. Aamma arsartuarlaqaramik isersimangaatsiartut unammineq aallartimmalli. Inuusuttoq isertitsivoq. SAK sisamaraartillugu. N-85 pingasoraaqqasoq. Qillaq aamma ajunngivissumik unammineq aallartimmalli arsartoq tamaviaarluaqaaq. Isassamiannangajappoq aamma aatsaat. Suu. Aallartikkunoq. Aajuna aamma isersimaannangajavissoq Miki Sulu Kleist, taamalittaarlu Angutinnguaq Carlsen. Arsaq inissillualaariarlugu. Gustav Fehr tuleriarneqaraluarpoq iluatsinnaguli. N-85 periarfissarsiorpoq. Teqeqquaniillu aallartitsissapput. Minutsit arfineq-marluinnaapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Tassa tamakku. Immaqa qasulernerup piani arsaq. Qasulernerup pia. Ilaatigut arsuuniorneqartarpoq taama. Aap. Pisanngikkaluani. SAK nukinngutissaqanngilaq. Unamminerup taamatut inissisimaffigineqarnerani naligiinnarneq aamma naammaginnarsinnaagamikku. Arsaq sinaatigut anisimavoq. SAK sinaaniit aallartitsissaaq. Tassa nukippassuit atoreerlugit arsamik tigusigaluareerluni sivikitsuinnarmik ingerlassani aamma ilaatigut nukillaajassalaarnermik kinguneqartassaginnarsivoq. Malik Olsenip Akisuluk Kleistimut tunniuppaa. Gustav Fehr. SAK-miut nukinnguteqanngitsorujuupput. Uluk Stach. Aamma ukiukikkaluarluni ajunngivissumik arsarpoq uani unamminermi. Aap, suu. Arsalerillaqqippoq assut. Frisparkiusussaagaluarpoq. Suu. Aatsaaginnaq Nuutinnguaq Carlsen kiattaatigut arsarissumik assut nusukkamiuk. Hans Karl Olsen misiliigaluarpoq. N-85 maannakkut periarfissarsiorniarpoq. Brian Egede isertitseriaraluarpoq. Periarfissavinnguunnissaa utaqqineqarnerusinnaarpasikkaluarpoq. Tassa taama. Aatsaaginnaq. Kisimilluni. Minutsit tallimat sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Ingitilaq Motzfeldt isersimaqqilerpoq. Sinaaniit Hans Karl Olsen aallartitsissalluni takanna piareerpoq. Team timeout suli SAK-p pisariaqartutut misigisimagunannginnamiuk suli team timeoutertoqanngilaq. SAK-p tungaaniit N-85 periarfissaq taanna atoreerpaa. Aamma angutikkaluarunilluunniit suli naligiiginnarneq SAK-meersut naammagisinnaagamikku. Ungataani aqutsisuat Peter Olsen issiasinnaajunnaarpasippoq. SAK isertitseqqippoq. Malik Olsen isertitsiseralugu SAK tallimaraarmat tassa ilimanartorujussuanngorpoq. Uani pulje A-mi SAK nummer 3-tut inississasoq una frisparkiusutut nalilerneqarpoq. Ingerlariarfissamut assigiisoqarsimasutut nalilerneqarluni. Kisianni naluarput suli uani puljemi nummer 2-nngortut 3-nngortullu kikkut unammisussanngorumaarneraat. Ilimanarsinnaalluarpoq uani puljemi nummer 3-nngortut pulje aappaanit I-69 unammisussanngorumaaраат, I-69 Nagdlunguarlu unammisussaappat sulilu I-69. Ippassaq arsarluataaraluaqalutik suli pointinnagatik. Kisianni suli naluarput ukua Aqissiaq, IT-79 Nagdlunguarlu naligiittorujussuugamik unammineq tulliuttoq pissanganassagunaqisoq naammassippat aatsaat iluamik paasinarsiartulerumaarpoq. Pulje B-minngaanniit kikkut semifinalimut ingerlaqqissanersut. Unammersuarnermi malittarisassat eqqarsaatigalugit puljep aappaani pingasunik pointinnassimalersoq. Assigiinnik pointillit pingasunngussaagaluarpata taakkua akunnerminni isertitaat apeqqutaalertussaapput siullertut. Una pointitigut inissisimaneq atorsinnaajunnaassagamik taakku pingasuullutik pointeqatigiilissaguni. Målimiittortik anisikkallarlugu. N-85-ermiut misiliipput. Qillaq inuusuttoq. Iseqqissimavoq. Tamaviaartupilorujussuuvoq. Anisimammersorpoq. Aamma nukippassuarnik atuereerluni qilusuunngujoorneq taanna timaani malunniussimassapput tupinnanngilaq. Unammineq aallartimmalli assorujussuaq tamaviaarami. Hans Karl Olsen. Gustav Færømut. Brian Egede. Qillaq inuusuttumit arsaarneqaraluarpoq. Teqeqquaniit. Qillaq assersuingaatsiarpoq. Una frisparkiussutut nalilerneqarpoq aatsaaginnaq pisoq. Imaluunniit frisparkiusimasinnaagaluartutut. Suu. Taamaalluni SAK tallimariarluni frisparkertitsereerpoq. Arfinilissaa taamaasiussagunik meterinik qulit iluanni ungasissusilimmiit strafferfiitittussaassallutik. Pingasunut. Uku isertitaat qiviartoorikka. Frispark tallimmersimasoraluit. Tamaviaaraluaqisut ukua frisparkit tillugit tallimaasut amerlagisassaanngillat. Nalaatsortumik arsaq inissittoq. Siulliuniunnerit timi atungaatsiarlugu ingerlasaqattaartoq eqqarsaatigissagaanni frisparkerpassuunngillat. Titarneq Motzfeldt. Isertitseriaraluarpoq. Brian Egede. Gustav Frederiksen arsaq anisippaa. Minutsit marluk sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Angititarneq Motzfeldt. Brian Egede. Nuno Brandt. Taamatut sekundit ingerlarusaarnissaat SAK-p ajoriinnarnavianngilaa, kinguaatserusaaginnassappata. Isertitsingajaavipporlumi Gustav Kjær. Uluk Stach. Aana periarfissaq M-85-imut, Uluk Stachip taanna isertippaa. Taamaasilluni M-85 sisamaraarpoq, SAK tallimaraartoq. Minutsit marluinnalaarlugit suli amigaataasoq. Qanorluunniit suli pisoqarsinnaavoq. Piffissaq sivisuvoq. Taamatut angutikkumanani naluunniit taamatut ajugaasinnaasutut inissinnerup annaanersaarnissaa eqqarsaatigalugu SAK-p team timeout pisariaqartilersinnaavaa. Taamaappoq tassani. Piffissap ilaatigut ingerlatinnissaa qanoq ililluni aamma ujartorneqarsinnaavoq. Minutsit ataasiinnanngulerpoq unamminerup naammassinissaanut. Uluk Stach. Una frisparkiusutut nalilerneqarpoq. Aap. Uluk Stachip isimmisserialernerani sakkortuallaamik sakanneqarsimanera Nivi Lemvigip ussersorluni nalunaarpaa aamma Vikisuluk Kleist kulummut utoqqatsereerpoq. 57 sekundit amigaataapput. Nuummanna unammersuarnermi ajugaanersiullaq SAK-p angusinnaallugu anguaa, tassa måli marluk sekundit 45 iluanni angussallugit unamminerup maannamut ingerlasimannga aallaavigissagutsigu. Tassa SAK uani puljemi normu tre-nngortussanngorpoq. Normu et-inngorput B-67 Nuuk, Young Guns Futsal. Normu to-nngortut B-67 aamma Young Guns Futsal semifinalimut angupput uani puljeminngaanniit. Kisianni ullumikkut Young Guns B-67-imut unammillerluaqaaq. SAK-p illersorluaqaaq 6-4. Angutit Motzfeldt isigigaluarpoq. Arsaq piipallaannarneqarpoq. Sekundit 20-annanngorput. Qillaq inuusuttoq eqqorsinnarlugu arsaq anivoq, taamaattumik N-85 sinaaniit arsamik aallartitsissaaq. Qillaq inuusuttup isertitani aappigalluinnaqqissaarpaa. Sekundit sisamaannanngorput. Tassalu unammineq naammassivoq. SAK Sisimiuninngaanneersoq arfinileraarluni ajugaavoq. N-85 Narsaminngaanneersoq sisamaraartoq, kisianni siuaqqaleraluarpoq aamma N-85. Taamaattorli arsap tigummineqarnera illersornerlu Najoqqutarissagaanni umigasuni inissisimalaaraluarpoq. Suu. N-85 imminut illersortorujussuusoq, SAK arsamik tigumminerujussuusoq N-85 siorsimalaaraluarani. Taava nalunaaqutaq arfinermut aallartissapput IT-79 Nuumminngaanneersoq aamma Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq. Tamarmik ajugaaniarsariumaartut imaassinnaalluarparput, IT-79 ajugaagut tassa semifinali taavalu puljemi ajugaasuuneq angussagamiuk. Ja. Nummer 22, Brian Egede. Aamma ajunngilaq. Suu, Brian Egede. Uani unamminermi N-85-iminngaanneersoq arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Aamma Elisa taanna nuannaarutigerpaloqaat. Taamaasilluta uku unammisut malinnaaffigisagut naammasseriarmata tullii nalunaaqutaq arfinermut aallartileriarpata Maniitsup timersortarfiani toqqaannartumik malinnaasitsinerput nangissavarput, maanngaanniit napigereerlaarpugut.